King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu mekatapilan king milabas a panaun, kelingwan mi king matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming kapakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Ita ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami, ban maging Indu mi. Ikeng maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na. Lalung-lalu na ing pangatuknang king pangakalat ning COVID-19, pangatuklas king bakuna at panulu na niti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampong kapagsubukan. Pamisan-misan maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu a ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi lalam ning mantu ning mapamandualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itangan pu, Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, maranas sanang ing sakramento ning kasal. Bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da, king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret, ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayadwanan king Indu ning Alang Anggang Saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning Alang Anggang Saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ming kamuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagtulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami, karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo, ampong karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandianan niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan i Santo Papa Francisco, ding Obispo Lani Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming belwan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atsu king kapayapan at pamikakasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagmatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubi nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Magsadya tana pu king kekatang misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapigaganakan king dedikasyun ning Basilika ri San Pedro at San Pablo. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones, ding masi-sponsor kang Kristong Ari, Soping Kayanan and family, Mila David and family, Lourdes Rivera and family. Pasalamat nang Raquel Lusung. Healing Jennifer and Kurt Serrano at Maribeth Vargas. Successful operation, Eloisa Torres. Birthday thanksgiving da di Marikel Galang, Alvin Serrano, Romeo Muñoz, Ronnie Manalili. Speedy recovery, Charis Lizen, Alvin Manalang, Fe Manalang, Maligaya Bondoc, Bel Trinidad, Aleli Orbiso, at Lourdes Nucup. Special intention, Vicky Macabali, death anniversary, Ricardo. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu, morning. Mayap a yabak pu, Among. Ngeni pung kabang pagsadyan taya ing kekatang ing piyesta ning Kristong Ari, gamitan taya naman pu ing liturhiya ning pangadedicate da reng aduang basilika, San Pedro ampo i San Pablo, karin king Roma. Nya ba ta maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu't pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang Dios ning napun, ngeni, at ning daratang a panaun, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang kekaming pagsadyan agpang king pamangamit mi karing kekang kalam, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang linalang at minye bie, habang king kekang kaburian, agpang king kekang kaburian, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na ngan sana king bie alang angga. Amen. Ing Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipagkalub mu sana king kekang Iglesia ing pamaglualu da ring apostol. Karela na tinggap ing minunang kasalpantayanan kang Kristo. Mananu sanang saupan deng sumulung ing Iglesia mu king kekang grasya, angga king kapapusan ning panaun. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Kaybat na niti, aku i Juan, aliwang bage ing atilip ku. Ikit ke king banua ing metung a makabuklat a pasbul. At pasibayu keng dimdam ing siwalang kalupa ning trumpeta, ngana, "Manik ka keni, at ipakit ko keka ring bage mangapalyari king daratang a panaun." Kanita mu rin liban na ku ning Espiritu, at ikit ke king banua ing metung a tronu at ing makalukluk karin. Maslag ya lupa a kawangis ning batung haspe at rubi. Ating metung a pinanarang kule esmeralda king paligid ning tronu. Makapadurut la king tronu ring 24 pang tronu, Aluklukan ding 24 a makatua. Makaimalan lang maputi at makakoronang gintu. Lulwal king tronu ing kildap, ing alingongo at ing duldul. Ating pitung milalablab a sulu arapan ning tronu. Deti ila ring pitu nang Espiritu ning Dios. Arapan ning tronu, ating balamung dayat malat a bubug a kasing lino ning kristal. Karing balang suluk ning tronu, makapadurut la ring apat a mabie lelangan, a ating mata king arap at king gulut. Lulupa yang leyun ing mumunang mabie lelangan, kalupa yang baka ing kadua, kalupa yang tau ing katlu, at ing kapat, kalupa yang susulapo agila. Tianam la pakpak ding apat a mabie lelangan, mitmu yang mata kilub at wal, ing balang metung karela, aldo't bengi, ala lang tuknang daralit, ngara: Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya king sabla, ing Dios napun, ngeni, at king daratang a panaun. At kabang daralit lang kapurian, parangal at kapasalamatan king makalukluk king tronu, ing mabie kapilan pa man, ding 24 a makatua naman, magsakab la arapan ning tronu, at sasamban de itang makalukluk karin, ing mabie kapilan pa man. Daraun da la ring korona ra arapan ning tronu at sasabian da: Kekaming Ginu at Dios, karapat-dapat kang tanggap kapurian, dangal at upaya. Uling ika ing linalang king sablang bage, at lelangan mu la at dininan bie, agpang king kekang kaburian. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye ing Dios king keyang templu. Purian yu ing sikanan na karin banua. Purian ye, uli ring mayupaya nang dapat. Purian ye, uling sakdal ya degulan. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye king tiup ding trumpeta. Purian ye kambe ring alpa at lira. Purian ye kambe ring tambul at king terak. Purian ye kambe ring alpa at plauta. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Purian ye kambe ring pompiang. Purian ye kambe ring makalaksing a pompiang. Purian ye ing Ginu, ikayung sablang melalang. Purian ye ing Ginu. Aleluya. Banal, banal, banal ya ing Ginung Dios a mayupaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Tanggapan ye iting mensahi, e anti ring amanu ning tau, nune anti king katutuan ing amanu ning Dios. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Sindu nang Jesus ing pamagsalita na, at selita ne ing metung a talimhaga karing taung makiramdam keya. Depat na iti uling malapit ne Jerusalem, at isipan da ring tau king kayarian ning Dios malapit neng lunto. Ngana, ating metung a taung marangal a minta king marayung bansa, ba yang magawang ari, at kaybat magbalik ya naman. Bayu ya meko, inaus no ring apulu nang ipus, at dininan nong tungga-tunggalan a salaping gintu, at sinabi na karela, "Pagnegosyu yu ren, angga king pamagbalik ku." Tuturan ne mang kesaman ding memalen na, inya kalako na mitubud lang pekakatawan da, ban sabian da, e mi ya buring maging ari ing taung iti. Gewa ya mu ring ari ing taung ita. Kaybat minuli ya at pepayaus na la ring ipus, a dininan nang salaping gintu, ban abalu na nung magkanu ing penakitan ning balang metung. Linapit ya ing minunang mirinan at ngana, "Ing salapi yung gintu, Ginu, menakitan yang 10." "Masanting," nganang mekibat, "mayap kang ipus. Anti na ning meging tapat ka king ditak a bage, panibalan da ka karing 10 siudad." Linapit ya ing kadua at ngana, "Ing kekong salaping gintu, Ginu, menakitan yang lima." At sinabi na keya, "Manibala ka karing limang siudad." Linapit ya ing aliwa pang ipus at ngana, "Oyni, Ginu, ing kekayung salaping gintu, binalut ke king panyu at seli ku, tatakut ku kekayu, uling masakit kayung pakiutusan. Kakuanan yu ing e kekayu, at pupupulan yu ing e yu tenam." Pekibat ning kayang panginuan, "Marawak kang ipus. King sinabi mung yan, karin da ka atulan. Balu mu na palang masakit kung pakiutusan, at kakuanan ku ing e kaku, at pupupulan ku ing e ku tenam. Bakit e mebildug king bangku ing salapi ku? King pamagbalik ku, mika-interes ya mu man sana." At sinabi na karing atyu karin, "Punan ye keya ing salaping gintu at ibie ye king atin nang 10 salaping gintu." Dapot ngara, "Atin neng 10 salaping gintu, Ginu." "Sasabian ku kekayu," nganang mekibat, "ing ninumang atin na, mirinan ya pa. Dapot itang ala, agyang itang ditak atyu keya, mayakwa pa. Ngeni tungkul naman karetang kasalang kung e makiburi king maging ari ku karela, idala yu la keni at paten yu la king arapan ku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Morning po. Good morning po. Kahawig po nitong binasa natin ngayon, ang Gospel last Sunday, no? Kaya lang yun ay galing kay San Mateo. Ito ay galing kay San Lucas. Yung kung sinong mayroon na, eh, darami pang kanya. Yung may kokonti, konti na lang kanya, mawawala pa. Ano kaya, ano pong kahulugan nun? Di po ba, isa naman ang napapansin natin, kung sino yung mayayaman, sila yung lalong yumayaman. Kung sinong mahihirap, lalo pang naghihirap. Eh, paano naman kasi yung mayayaman, eh, lalo pa silang nagpapakayaman. Lalo pa silang namimili ng mga bagay-bagay para palakihin pa ang kanilang negosyo. Samantalang yung kung minsan mahirap, eh, bumibigay na lang at tinatanggap ang kalagayan. Ganito na lang ako. At maraming kinatatakutan, no? Parang ano rin po yan eh. Kahit sa pagkanta eh. Sa pagkanta, kung sinong magagaling kumanta, sila ang lalong gumagaling. Yung di gaanong marunong kumanta, mga may sintonitis, sintonado, eh, sila yung wala, eh, hindi umaangat at umuunlad sa pagkanta. Eh, paano naman kasi yung mga magagaling, talagang interes nila yung pagkanta, dahil sa palakpak ng marami, eh, lalo silang naiengganyo. At kaya lalong nade-develop yung kanilang talent for singing. Samantalang yung sintonado, pag kumanta, tinatawanan, kaya hindi nakakanta ulit, nahihiya na. Ayaw na siya pagtawanan. Kaya wag na lang siyang kakanta. Kaya yung konting alam niya sa pagkanta, eh, mawawala pa. Lalo siyang sisintonado pag kakanta yan ulit. Kasi hindi na niya pinapractice. Ganyan din po naman sa anumang mga talento eh. Yung mga magagaling, kahit po sa basketball, sa mga sports, yung mga magagaling, may athletic abilities, sila yung lalong makikita mo nagpupursigi pa lalo at gumagaling. Yung mga kulelat, mahina na dahil nahihiya sa kanilang kokonting kaalaman. Eh, magmumukmuk na lang. Hindi na, wag na lang. Di na ako sasali diyan. Kayo na lang, kayong mas marunong. Kaya yung konting alam nila, eh, nawawala pa. At ito po ang sinasabi ng Panginoon sa atin, na ito yung sitwasyon. Kaya yung mga talento natin, eh, parang dapat makita natin kung ano mang binigay ng Diyos sa atin, gaano man yan kaliit, gaano man yan o kalaki man o kaliit, dapat wag nating ikahiya. At ang maganda po diyan, the more na ginagamit natin, eh, lalong tayong nahahasa. The more di mo na gagamitin, the more na yan eh mawawala. At ako, para sa akin po, anumang pinagkaloob na biyaya ng Diyos, ke kayamanan, ke katalinuhan, kakayahan at galing, eh, magbibigay din tayo ng sulit, no? Kung paano natin yan ay ginawa, ay ginamit, kung paano natin ginamit. Kaya wag po natin ikahiya kung anumang maliit na sa tingin natin ay binigay ng Diyos sa atin. Siguro, ang maganda po diyan, eh, pag yan ay ginagamit natin sa paglilingkod, no, sa pagtulong, eh, the more na baka hindi na lang maliit na bagay yan, kundi lalaki at uunlad yan. Ako po, eh, hindi naman dating marunong maggitara. At sa seminaryo, ang daming marunong maggitara. Pero sinubukan ko lang. Tinry. At natuto. Yung kung aking konting kaalaman sa musika, no? At sa seminaryo po, nakakatuwa eh, kasi mayroong mga gagaling. Pero i-assign ka sa mga misa para tumugtog. No? Siyempre, pag pumapalpak ka, tatawanan ka ng mga seminarista. No? Pero, so what? Eh di, kapalan lang ng muks yan eh, di ba? Kahit nawawala sa yung chords, no? Pero dun lang po tayo natututo. Kaya kailangan lakasan lang ang loob. No? At di isang araw magugulat na lang na sumulong, umunlad ang konting kaalaman. Kaya ito po ang ano natin, no? Yung mga anumang pinagkaloob ng Diyos sa atin, pag ito'y ginagamit natin, na ginagamit sa pangtulong, hindi sila mawawala. Bugkus, baka lalo pa yan darami, uunlad at susulong. Amen. Atin pong idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na biniyayaan ng Panginoong Diyos ng iba't ibang biyaya, malaki at maliit. Kaya sa Kanya natin ngayon idulog itong ating mga kahilingan. Sasagot natin, Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing sabla tamung mamuntukan, Akit da sana ing panamdaman tamung pamangailangan, ban ing karelang pamamuntukan mitapat karing bage tutu para kekata ngan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing tau mangailangan diling saup, maging makabuklat la sana king grasya ning Dios, at mitmung kababan at kapasalamatan dang tanggapan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para karing pengari at anak, atalastas do sana ring mikakambal dang parasan, at kapilan man e ra paburen ing puwang ning likas lahi a manyagsag karela. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Para king balang metung kekatamu, mitmung kababan ta sanang tanggapan ing katutuan a king arapan ning Dios pante-pante ta ngan, at tanggapan tamu ing dibinung kabiasnan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit mu ing ganaka mu king kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pasalamatan da ka, uling pakiramdaman mu ring kekaming kayadwanan. E mi parating aintindian nung makananu mung ipagkalub ing kekaming pagnasan. Dapot atityak ming anting malugud a Ibpa, tatanggapan mi la, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu ing ain ning kekaming pamanyamba, at pakiramdaman mu la ring panalangin ming manyawad pakalulu. Papanatilian mung parating mabie karing pusu mi ing katutuan a pigkalub mu kekami, kapamilatan ning kasuyuan ding apostol mung Pedro at Pablo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing bale mu king panalangin metung ya namang pangaku ning Iglesia mu karing banua. Kaniting lugud mu parati yang magobra, misasadya king Iglesia mu keti king yatu, para king ligaya na banua, antimong alang bakas kasalanan a esposa nang Kristo, ing matula nang indu ning metung a maulang kapulungan ding santo. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pumapinanapinanit a pinanit a katahimikan, ganakan tala ngeni ring sablang pakamalan tamung meyangu na bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang sibling mie, la na di Perla, Alfredo, at Consolacion. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Ing kayarian, O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu ngan waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Potang Dios atin, Dios nang pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ipaalam sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumako sa mga puso, huwag sa pagsuyo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ginu, pigkalub mi kekami ing tinape ibat banua, mananu na sanang iting kapagmasusyan king kapigaganakan karing apostol mung Pedro at Pablo, iyatad na kekami ing tula ning alang patanat dang pamaglualu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipagkalub mu ing alang kapainaban karing sablang pakamalan ming meyangu na bie, O Ginu. Ing alang angga mung sala, sulnag ya sa karela. Mipainawa la sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipainawa no sa king kapayapan. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ibat kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tanang susundu ing pamaglugud tamu king Dios at kapara tamung tau. Salamat king Dios. Mayap a oras kekayu ngan pu, dakal pung salamat, magandang araw, marami pong salamat.